Урок 46. Leçon 46. Un journaliste français au Japon. 2. Французский журналист в Японии. 2. Combien de temps êtes-vous resté au Japon? Сколько времени вы оставались в Японии? Notre séjour a duré 17 jours exactement. Наше проживание продолжалось точно 17 дней. Vous vous êtes beaucoup promené? Вы много ходили гулять? D'abord, nous avons fait du ski à Nagano. Вначале мы занимались лыжами в Нагано, qui est une station située à 200 километров de Токио. Это лыжная база, расположенная в 200 километрах от Токио. À 2-3 heures de train de la ville. И поездка туда занимает 2-3 часа в пригородном поезде. Quand nous sommes arrivés, nous étions attendus par le maire. Когда мы туда приехали, нас встречал мэр города. Les personnalités, les gens de la ville et les enfants des écoles. Известные люди, горожане и школьники. Qui agitaient leurs petits drapeaux, которые размахивали маленькими флажками. Welcome to Nagano. Добро пожаловать в Нагано. Et puis, je me suis beaucoup promené. И потом я много гулял. En faisant aussi des interviews, делая также интервью? Non, pas vraiment. Je ne suis pas allé au Japon pour faire un reportage. Совсем нет. Я не ездил в Японию делать репортажа. J'y suis allé en touriste. Je n'avais qu'à me promener. Я ездил туда как турист. Все, что я делал, так это ходил повсюду. Il y a eu des rencontres avec des journalistes. Были встречи с журналистами et des personnalités japonaises и японскими известными людьми, mais c'était un peu une sorte de conférence de presse planétaire. Но это было как на всемирной пресс-конференции. Ce n'était pas nous qui leur demandions une interview. Это не мы им задавали вопросы для интервью, mais les Japonais qui nous interrogeaient. А японцы расспрашивали нас. Avez-vous été frappé par quelque chose de particulier? Были ли вы удивлены чем-нибудь особенным? Oui, j'ai vu des gens si gentils, si polis. Да, я видел людей таких любезных, таких вежливых, si souriants, que cela a profondément changé, все время улыбающихся, и это глубоко изменило mes habitudes d'occidentales, мои привычные европейские взгляды. Mais avez-vous vu quelque chose de très spécial? Но видели ли вы что-нибудь необычное? C'est difficile en 17 jours. Nous étions, de plus, très nombreux. Это трудно за 17 дней. Кроме того, нас было очень много. De temps en temps, grâce à un ami journaliste, время от времени, благодаря моему другу-журналисту, qui parle un peu japonais, je suis sorti du groupe ELA, говорящему немного по-японски, я отделялся от группы, и там, dans les bars, nous avons bu du saké и aussi du whisky. В барах мы пили саке, ну и виски тоже. Je n'ai rien vu d'exceptionnel, d'étrange. Я ничего не увидел исключительного, странного. Mais j'ai vu le site olympique. Ce n'est déjà pas mal, hein, non? Но я увидел Олимпийский город. И это уже не так плохо, разве не так? Теория.
vous êtes beaucoup promené? Все возвратные глаголы формируют их passé composé с être. Например, se lever, подниматься. Il s'est levé à 5 heures du matin. Se promener, прогуливаться. Elle s'est promenée seule. Se réveiller, просыпаться. Je me suis réveillé à 6 heures. Se baigner, купаться. Les enfants se sont baignés cet après-midi. На этих примерах вы можете заметить, что причастие всегда согласуется с подлежащим, поэтому будьте внимательны с местоимениями je, tu, nous, vous и так далее. Мари, vous vous êtes levé à quelle heure? Мари женского рода, поэтому мы ставим буковку после причастия прошедшего времени levé. Les enfants, vous vous êtes levé à quelle heure? Les enfants – это множественное число, поэтому мы добавляем конечное «s» к причастию прошедшего времени. Les enfants, vous vous êtes levé à quelle heure? Je ne suis pas allé au Japon pour faire un reportage. Запомните порядок элементов в passé composé. Речь идет об отрицаниях и местоимениях. Sujet plus ne plus pronom plus auxiliaire plus pas plus participe. Подлежащее, первое отрицание ne, местоимение, вспомогательный глагол, второе отрицание и причастие прошедшего времени. Tu es allé au Japon? Non, je n'y suis pas allé. Elle a bu du saké? Non, elle n'en a pas bu. Tu as vu le Fujiyama? Non, je ne l'ai pas vu. Elle s'est promenée? Non, elle ne s'est pas promenée. Мы это будем изучать позже в нашем методе, а сейчас давайте посмотрим на очень важные аспекты языка. Правило. Причастия, которые используют вспомогательным глаголом avoir в сложных временных формах, согласуются с прямым местоимением дополнением COD, которое ставится перед сложным глаголом. Например, La ville de Tokyo? Oui, je l'ai visité. La ville – существительное женского рода. Поэтому мы вместо la ville мы видим местоимение дополнения elle. Оно согласуется с visiter, то есть мы добавляем здесь конечное «e». Les écoliers. Les écoliers? Oui, je les ai photographiés. Les écoliers – существительное множественного числа, поэтому мы добавляем конечное «s» при согласовании с «les». Les personnalités. Oui, je les ai rencontrées. Здесь персоналите существительное женского рода. Поэтому здесь, кроме дополнительного «s», мы ставим дополнительно «e», как женский род. Когда COD, комплимент d'objet direct, прямое местоимение дополнения, местоимение «en», согласование рассматривается как нейтральное. Это значит, что нет никаких специальных окончаний у причастия. De la tarte, oui, j'en ai mangé. Несмотря на то, что la tarte женского рода, мы не ставим в конце «e», так как «en» является нейтральным местоимением дополнением. Вот такое исключение. Avez-vous été frappé par quelque chose de particulier? Observez. Est-ce que Vincent est frappé par des choses particulières? Est-ce que Vincent est frappé par quelque chose de particulier? Прилагательное, которое следует за неопределенным местоимением quelque chose или quelqu'un, употребляется de или de с апострофом, если слово начинается с гласной. Vincent est sympathique? Oui, c'est quelqu'un de sympathique.
Tu as une veste très à la mode. Oui, je me suis acheté quelque chose de nouveau. Практика. Je me suis beaucoup promené. В следующем тексте поставьте ниже упомянутые глаголы в passé composé. Se lever, se laver, se réveiller, se coiffer, s'habiller, se maquiller. Ce matin, Chantal, à 7 heures. Ce matin, Chantal s'est réveillée à 7 heures. Elle, tout de suite. Elle s'est lavée tout de suite. Elle, rapidement dans la salle de bain. Elle s'est lavée rapidement dans la salle de bain. Puis elle s'est coiffée. Elle et elle légèrement parce qu'il faisait chaud. Elle s'est maquillée et elle s'est habillée légèrement parce qu'il faisait chaud. J'y suis allé en touriste. Ответьте, используя местоимение. Tu es allé à New York? Non, je n'y suis pas allé. Tes parents sont venus à Paris? Non, ils n'y sont pas venus. Tu es resté longtemps à Tokyo? Non, je n'y suis pas resté longtemps. Elle a parlé à son directeur? Non, elle ne lui a pas parlé. As-tu vu les sites olympiques? Oui, je les ai vus. As-tu photographié les écolières? Oui, je les ai photographiées. As-tu aimé les pistes? Oui, je les ai aimées. As-tu lu les journaux japonais? Non, je ne les ai pas lus. As-tu bu de la bière japonaise? Non, je n'en ai pas bu. Avez-vous vu quelque chose de très spécial? Ответьте, c'est quelque chose de или c'est quelqu'un de. Плюс прилагательное в скобках. Le film te plaît? Oui, c'est quelque chose de passionnant. Madame Armande est PDG? Oui, c'est quelqu'un d'important. Tu cherches quoi? Un livre? Oui, c'est quelque chose d'amusant et facile. Papa, tu m'as rapporté un cadeau? Oui, c'est quelque chose d'extraordinaire. Tu aimes bien Jean-Paul? Oui, c'est quelqu'un de très gentil.